Karbi Anglong Ratcharia Long Klamalong Regional Ratcharia Song aja kong kangtang nai puluti non amatki APHLC mati All Party Hills Leaders Conference asong henlo. Bonda bangso asong along kangtang kring alamjai sarpo Angtong Engti aphan pini ada porpai kebra achitim apor malom Dipu Judiciary Court along pen Dipu Raikom saikhi atum ingnang poncheklo. APHLC mati All Party Hills Leaders Conference asong japo mati alamjai sarpo Angtong Engti aphan Raikom saikhi atum Dipu Judiciary Court along pen pini kangnang ponchega jok Karbi Anglong adang pialong hur chodun an pinlo. Alang liphan kepajok dunji aphan pura Karbi Anglong ahempi Dipu rongso pialong han ka chojor asar pi maratum do an chetodun si Angtong Engti aphan District Jail along an kepon abolero khang pring an pinlo. Ada bapor hut Angtong Engti aphan Raikom saikhi atu nep ingnang pontet penapi Manja Police Station along an pontet lo. Bonda Manja Police Station along pherangke atum ke pale duna hut Angtong Engti aphan pherangke pen karju ponji aphan anta apor ipedelo. Bonda Dipu Court along ke wana hut pherangke atum arjudun bor ilo bangso hut Angtong Engti hin pen kache than pona tengke nephan Raikom saikhi nang kepanep ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang abidi pusi akoi pipon. Hello, so Tuliram Ronghang hala nomination ke file hula le alang tumagari pilu chok aron ye sigan nahi mate tapi no kurgang dai kong tingkok mala asla so jo ini sila no nake dei pula Tuliram Ronghang hedi la CM la ke man no le Karbi Anglong pan ka chenne ke di koi pana chenne ke mate hang khata chide ke bangan chide ke Angtong Engti aphan Raikom saikhi atum pen kinep kangnang pona lampen langdam pulote kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut bithung reng thama constituency along abangki CEM Dr. Tuliram Ronghang alam toy ateng pen APHLC asai hem do anta freedom at lapen election ahut nilitung polling agent atum aphan kitheng kijok anta dolo laso jok bang pharo aphan nilitum lam hoy hidamlo bonta halatum aphan ke nep ingnang nisi nitumalam jai sarpo aphan abangsi nep ingnang ronglo lasi law and order atum lake BJP a law and order atum pinaklo pusi APHLC asongjapo kursing timung pen ningje pon বিথুঙত যেটো ঘটনা ঘটিছে আমাৰ APHLC দলৰ পৰা অলৰেডি 100 জনত আমি কেছ ফাইল কৰিলো কিন্তু আজিলৈকে এৰেষ্ট কৰা নাই বিথুং সমষ্টিৰ এইটো কিয়ৰ ওপৰত এফআইআৰ দিছিল কিয়ৰ আমাৰ যেটো APHLC যেটো ইলেকশ্যন সময় মডেল কোড অফ কনা যেটো আমাৰ যেটো APHLC অফিস তেওঁলোকে গোটেইখিনি ভাঙি দিছে তিনিবাৰ হল তেওঁলোকে ভাঙা আৰু আমাৰ APHLC দলৰ জুৱাৰ ইলেকশ্যন যেটো MSC ইলেকশ্যন সময়ত যেটো পোলিং এজেন্টক উলিয়াই পে ঘুৰিয়াই মাৰছে এইটো এগেইনষ্টটো আমি কেছ কৰিলো টিমৰ ওপৰত কেছ কৰিলো এই যেটো গুণ্ডাবিলাকক সেই গুণ্ডাবিলাকক আজি কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং যেটো ল এণ্ড অৰ্ডাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন তেওঁলোকে আজিলৈকে এজনকো এৰেষ্ট কৰা নাই সেই একশ্যন লোৱা নাই সেই একশ্যন নোলোৱাৰ কাৰণে আজি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া আজি কিবাটো সুবিধা পাইছে যদি সঁচাকৈ যদি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন যদি একপক্ষীয়া যদি নকৰাহেঁতেন যদি দুইপক্ষীয়া যদি কৰে তাৰ আজি এৰেষ্ট কৰিলে কিন্তু আজি কাৰ্বি আংলং যিটো এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনটো বিজেপি দলৰ এইটো কিবা ল এণ্ড অৰ্ডাৰ আৰু এইটো আমাৰ যিটো ৰাইজৰ যিটো কিবা নহয় আৰু Piniarni methangarai kache hangji aphan anta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum apor nang pipe nilitum akache song lage Karbi akhai atum aphan ningi sivet kedoji aphan si che song bom lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang setame Karbi lasi methang akhai hijan aphan kepanep waret aputha CEM Ronghang aphan ningkang samse chepaklang pon Angtong Engti kathar ilitum keching honnai spokesperson phanse pini nepon delo la penning duk pik lo pini an arni ilitum thang bang phan pasung sepin pen ilitum a right sikache hang pini an a right anta che hangi phan anta apor nang pipe det la sining duk pik lo sar Tuliram Ronghang phanta la pen alang li kachuma tha akam anta ning duk pik lo la puson ili inlong athai isi vet aphan se nangli kinep ade ke ping chong ade thap ping chong thap ade la puson ning duk pik lo la pen nangli hemonto sa phanta nangli kai kita jelang krik la si
nilitum chinilo je labang so abidi ke nangli haladak pensi en ponlo pusi nili chinilo lasi nangli sitame inut inglong akai lapen inut CEM pulote nangli ke labang so karbiang long adicho polo tante nangli matha pa mesi labang so kam klem nei pulo nilitum ke nangli so aphan si nilitum ke chesong tante kopi posi nangli nep thabaren ma ning duk piklo nili hin pente nitum la women wing sum amke nilitum chesong thepji la pen chesong bomji amre no hala tuliram ronghang abarke gari pen lucho আজি তুলিরাম রঙাঙে দায়িত্ব লব যদি আংতং দিখার Bangso puthak APHLC amai phuje ai kathar pen pherangke amai longkaning je pona tengki Angtong Engti aphan kepanep bangki BJP atum lapen lasolong abidi langno bangki Karbianglong district bangki bongo bhumi ke pamanji aphan bongo sena lapen RSS atum abidi kanglim lopusi ningje pon চৰকাৰৰ নেতৃত্বত হৈছে বুলি ক'ব বিচাৰিছে হয় মই অলৰেডি ক'লো এইটো সম্পূৰ্ণ বিজেপি চৰকাৰৰ উদ্দেশ্য এইটো তেওঁলোকৰ অবজেক্টিভ আৰু এইটো তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো কি কয় সমাধান কৰিবলৈ তেওঁলোকে কৰিছে ষড়যন্ত্ৰ হয় এইটো বংগসেনা RSS সকলৰ ষড়যন্ত্ৰ হয় এই কাৰ্বি আংলংটো বংগভূমি বনাবলৈ এইটোৱে কথা মেইনলি এইটো আকৌ বেছি কথা নাই এইটোৱে কথাটো মেইনলি কথাটো কাৰ্বি আংলং বংগভূমি হ'ব লাগে এইটোৱে কথা itu mana pacere lo lasi rat atum panik pacini kamtum ke jong si netum APHLC amunit alidar la pen worker to panjong si konat ni akisum bepo ke ap kapiti ke job polate lage ilitum kado eta chini nang ko lage BJP sarkar bongo sena RSS tume koris ke claim lo usi tum chini nang ko la pen alang litum si adai chi en nang ko Angtong Engti aphan non amat dipu thana long case number GR 517/2012 under section 188/269/270/336/353/506/323 IPC section 832 JJ Act 2015 atengpen owe kimia phan ke phalangno law and order aron karkan aron aphan kilang ren pupen danglok kaddu kawe sonsir kep an Angtong Engti aphan lamhoi pabon ponloi News report Longsodar Engti Karbi Anglong live